Сар се веќе ген, значи сар се спомнен ген кој 2 април о интернационално романо диве Еро Менгора, нели? Објавимо се на о повек за стипендирање таро ромски образовен фонд. Исто кава да беше значи сар претходно со Керасине, искористенај о периоди за промовирање на тековна конкурсија од Олеа со ко Акале Вершески, односно за 2016-17 академска година, шајте аплициринен сао романе студентија, државјањата и Република Македонија, кола со студиринена Акатеки Македонија и јектари програма, односно ромска комеморативна универзитетска програма за стипендирање, Пенџардиса Рамусова програма, емо кола со и студентија ки медицина, шајте аплициринен ки програма башо медицинска стипендија. Пенџардиса РХСВ програма. Од Олеа Сумагава само те спомнинав дека и РХСВ програма за жалта ни пали, баш о Сао Коласо и неве медицинарија. Со значинало два неве медицинарија и програма подржинало, односно приминало апликација само та родла со Лани Добинге и стипендија Лани, однесинало бе баш и учебна академска 2015-16 година. Само значи од Ола стипендистија од предходна академска учебна, шајте обновенен пи апликација за 2016-17 академска година. А за разлика пак тари медицинско програма и РМУСП програма и достапно баш о САО студентија Рома, со студиринена ко САО факултетија. Од Олеа со, посебно апел, поддршка баш од Олеа со и медицинарија, а на кој ге предходно бершки РХСП програма, шај слободно те бичавен апликација ки РМУСП. Те напомени навде као конкурс трајнала за РХСП, за одласосни стипендистија ки медицинско програма, джипо 11 мај, а ко РМУСП шајте аплицирена упе до 13 мај. Заклучно со одола диве, значи 13 мај, тело диве. Битно и са одласо и заинтересирана те поднесенена апликација, бут внимателно те читинен сао водичија за аплицирање. Ако читинена внимателно, бут полесно кашајте подготвинени документација и апликација им успешно те бичавенла. Ако нешто испуштинге, за жал канашти те бичавени апликација. Битно и те ваќе раде ка исто шајте аплициринен сао кола четврта година матурантија, аква бер со завршене на средно четврта година, ем планирине на кинаредна академска година, те запишине прва година на до дипломски студии, ленгеда и правдоака на о конкурс, о исто рокова жинала ленгеда, одолеа со ленде о документија за приложување приказ на оценки, хари и по-различно, пошто ленде најуверени за положени испити, току и си сведителство, нели? Ја вера кандидатија со шајте аплицирене тековна студентија, значи идна тековна студентија им исто агјарени орема усопетано правдо за постдипломција, магистрантија им докторски студии. Одолеа со шај потполно и исто апликација о исто рокова женала Сарининге, Сасо и Рома, државјања ки Република Македонија, магенате те студиринен или веќе студиринен ако не са во државно или приватно факултети АКТ. И РХСП веќе ги умпанли програмата ни, само баш одола со Лани Добинге и исто значи и РХСП финансиско поддршка Тароф. Бути битно те споменав дека благодарение на Фундација Отворено Обштество Македонија и програма реализиранала пе ки Македонија, одолеа со АКТ си имаме сместиме, им шај комутно било кој, ако и силен не саве нејаснотија, те обрати немпе АКТ, те авен ки фондација, или слободно нека обрати немпе мање ко имейл, ко мобилен, достапне, и ако аква период јамен постојано ка презентирина о конкурс, јам кава ке расо и од вас о требало посебно нели те обрнине внимание. Исто битно и те вакеролпе дека задолжително за тебе чавен и апликација, и електронско форма на апликација, и сао дола со Джиаканана си не регистририме ки програма. Значи, прво пути ка аплицирине, воопшто Джиаканана перге јасав ки апликација и те керен регистрација прво. Значи, наштите те кове ки апликација, ако прво на керген регистрација, битно и тоа валидна активна мејлија сао дола сумангена те аплицирен, соске сао информација понадори ка прослединален исклучиво ко имел, а мари комуникацијата не ја савки.
Керена профили, регистрација, бичавена апликација, амен сао информација поврзано со, со стипендија, бичавајален код во мејл. Од Олески каза Молинав сае идна кандидатен, те, те проверенен често мејл, ако веќе не литане кандидатија за стипендија, поднесенена и апликација, често те проверенен мејл, им са оподаток ја со, за контакт информација, тоа валидна, им достапна. Ака тека спомнена во контакт телефонијата, мобилнија, нека наведенено доле од ова телефонско број кога со и актуелно достапно валидно. Тешај кога ка овеламе потреба за итно те, те родален, нели, тоа достапна, ем истагерен и омел тоа вел активно. Ја, ако се со кола само кој те шете ракено конкурси, кола линк, колко, кола така телефонско брошај Дигелене се прашенето? Саш, со вакиригам предходно, бути битно, те четенен, бути шукарен и оводича ваше аплицирање, бути детално објаснимо. Предходно да се не коментарија дека бути долго, ама баш од Олеската, но превеќе превише долго, со ске сао информација, сао потребна деталија ваше, ваше апликација има аплицирање, сата не опфатиме код ва водич. Од Олеске пак за Молинав Саринен те читинен бут фино о водич. Од Олеа со водичтано активно, достапно ки официјално веб страната ро, Ромски образовен фонд. Од ОТК Ракен емо водич, емо рокија исто и апликацијата ни ко самото водич и си дополнително нели линко, кога со директно легарела ки, ки апликација. Кога веќе ка джанко понадоре, откако ка четинено водич, кога ка, веќе ка продолжените те пополнинени апликација, ка керен и регистрација МСА, битно и те пополнинено чекорија. И си трин чекорија ке, ке апликација, од чекор 1-2, емо 3 тотано и суштину и апликација. Сасој внесимо ко чекор 1-2, автоматски пресликуваме преко чекор 3. Одолеа со на, на штите мени не лпе ништо по чекор 3 со ске сао информација требена ко 1М2 те, те промени немпе. Те напомени нам дека одола со и веќе стипендистија ки програма или некогаш поодамна, кер ге електронско профил и креирин ге апликација ки не са ви програма Таро Реф, ола исклучиво, за Молинајлен исклучиво те, те те најави немпе, нате керен повторно регистрација, туку те најави немпе, те користинен о постоечко корисничко име Еми Лозинка. И си опцијата е мене нени Лозинка, и си јасавки можност, но битно и о корисничко име тоа исто. Ако и си евентуално не сави потечко тија од Олеада, слободно нека обрати немпе мандеко мејл, ка потрудинаме, значи те... те поможи на ленге. Иако пак ава кера битно и са одала информација со наведенен лентовен, тена бистренен агјарен и само јек пути регистрација, бистерегео мејл, бистерегео пасворд. Са со пишенена, са со керена, нека керен е материалеске сейф, е, нека нековелен ке архива, со ске джанена сари, сепак електронско аплицирање и а не се опути ка треба опете си као опена джанава нешто дека од ова кандидати ко од ова диве аплицирен ја ки од ја програма од оле информацијенца. Таро, таро искуство чистова, керава сао информација о податок ја омелија, нека овен лемпеске ко, ко мил, нека правим песке посебно фолдери само беше стипендирање, им сао информација нека проследи нелена. Овен со сте бут баш и ту Марија отворено желбам со работка те промовирине на Амаро повик за, за стипендирање. Надинаваме исто ке понатамошна со работка.